Dega sa ai lŏm dran pla bang. Čơnăng čơng pran ƀĕ hmâo uañ kơ lan ƀĕ lan. Lăng kơ čăm gru mơ̆ săp mai khua păn kơ. Snăn, ƀing khăp khăp iêng, kăp đing mơ̆ săp mơ̆ng đung, mơ̆ng ala čar Thái Lan nao tar ƀan la. Snăn Dak Lak News čang hưn dah ƀiă kơ klei sa êa hla. Hrơi ñu čih tơ anai ngai kơ klei pap kơ čih čang ayŏng adơi hŏ. Snăn ñu čih tơ anai tham dự phát động phong trào toàn dân tham gia bảo vệ Tổ quốc, ñu čih tơ anai. Snăn ñu čih anŭn tuyên truyền phòng chống người dân tộc thiểu số vượt biên trái phép sang Thái Lan hoặc Campuchia. Anŭn klei anai msĕ si anŭn ñu phòng chống dân tộc thiểu số sang Thái Lan và Campuchia. Ñu pia anŭn nguyên nhân tại sao anăk Đêga drei đuaĭ nao hrơi kơ Thái Lan anai nao čih kơđăp kơ Thái Lan laih anŭn năm gang brơi UN ru brơi kơ klei tơm juă ngă sat. Djŏ mrâo anai ôh čih čang ƀing khăp khăp iêng. Mơ̆ng thŭn 1975 dih laih. Phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ngă sat kơ anăk Đêga drei. Truh hrơi 30 mlan 4 thŭn 1975. Ñu mă čih lŏn ala drei. Mơ̆ mâo sa mta mơnơ̆ng ôh. Hlăm čih Yuăn pia asăm lei anăk Đêga drei. Hlăm năm tỉnh Tây Nguyên anŭn jing hlŭn mơnă ñu. Hlŭn kuă mơnă jik, hlŭn jik kuai ñu. Snăn anăk Đêga drei bŏ hŏng klei kơnap gleh glan, klei hiu hiă, bruă anai klei dih. Ênuk thŭn 1975, klei djai boh phao kơtuang kơ Mi kơ Prăng. Ka ƀu lĕ ôh. Laih anŭn klei djai kơ boh phao kơtuang kơ ñu pô msĕ mơh. Ñu năm gang kơ anăk Đêga drei, klei arăng blah ngă. Anŭn ñu lĕ chống Mi chống Pháp, klei chống Mi chống Pháp anai. Mi Pháp ñu pia Prăng anŭn nao hlăm čar ñu hă. Ƀơi Hà Nội tih mơ̆ mâo ôh. Mi Prăng anŭn ñu hrơi hlăm čar Tây Nguyên ta. Ñu čang ru anăk Đêga ta, klei čăt jing. Yuăn pia đào tạo anăk Đêga drei čang mâo khua mua, čang mâo đa pia anŭn pưk sang, čang mâo sang êa drao gŭn, čang mâo sang hră, čang mâo công ty djŏp mơnơ̆ng ta. Anŭn anăk Đêga drei phung mă bruă kơ ñu anai msĕ si ti gŭ anai. Kâo mâo Facebook ñu, Siu Yong ñu čih. Ƀiădah anŭn mâo pô lĕ ñu Siu Yong ñu mă bruă kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ñu ngă kơtang tĭt kơ anăk Đêga ta. Laih anŭn ñu anai jing phung djă kơngan hrŏm hơbĭt phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Bi mdjai anăk Đêga drei. Anŭn drei ƀuh hlăm čih čang djŏ sô ñu ôh lu pô mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih. Djai jih anăk Đêga drei. Msĕ si Y Pham Êñuôl, laih anŭn Y Nay Luet, laih anŭn arăng pia anŭn čih čang amĭ ama ayŏng adơi ta, laih anŭn Ksor Kơk, wơ̆t kơ Y Thom. Anŭn anai hĭn dŏ tơ ala čar Mi lu akŏ anăk Đêga drei. Klei krŭ dơ̆ng. Hlăm klei čang mă wĭt lŏn ala anai. Ƀiădah ƀôn sang ta anŭn ƀu mâo ai pran hăng ta ôh, hăng hmei pô ôh, hăng čih čang ayŏng adơi dŏ kơ krah čar Mi dih ôh. Msĕ si kơpul Ma Čăm anai, laih kơpul Pô Mkăn anai, vân vân Yuăn pia. Ƀu mâo ru ôh. Thậm chí anăk Đêga phung Jrai ta mă bruă hlăm kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam sĭ anăk Đêga ta. Anai sĭ klei sĭ anŭn. Mjing msĕ si ñu ƀơ̆ng prăk kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Laih tơm juă ngă sat anăk Đêga ta drei. Čih čang bruă kơnuk kơna Cộng sản ngă ñu thâo klă yơh. Kơnuk kơna Cộng sản tơm juă ngă sat anăk Đêga drei. Ƀiădah ñu ăt mă bruă nanao mơh kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Anŭn kâo đŏk ƀiă lŏ hlăm hrŏm hră anai ñu čih anai. Ñu čih kính gửi, anai ƀiădah anŭn hlăm kính gửi anai, mơnuih anai ñu pia tiền sự tiền án, ñu pia tơ krah sa êa hla. Anai. Snăn ñu čih tơ anai jing ñu čih anŭn hlăm klei Yuăn ñu čih anŭn sa êa hla ngày mùng 9 tháng 2 năm 2023. Ñu lĕ tham dự phong trào ñu lĕ tuyên truyền chống người dân tộc thiểu số qua Campuchia hăng Thái Lan. Kơ yua arăng đuaĭ hrơi Thái Lan anai, Campuchia, Thái Lan, kơ yua arăng tơm juă ngă sat, anăm mâo dưi dŏ čih ôh, anŭn arăng đuaĭ. Sĭt ngă truh hrơi lơ 2 mlan 2 thŭn 2001. Anăk Đêga drei đăm ư ăn ôh, jing rŭ kơdơ̆ng, ur driâo, kơkuh kâo, brơi kơnuk kơna cộng sản wĭt lĕ lŏn ala drơi. Anŭn kơnuk kơna cộng sản ñu lĕ drơi anŭn ñu lĕ phản động. Muốn lật đổ chính quyền. Ñu lĕ ƀu mă phá hoại chính sách đoàn kết, drơi mơ̆ đoàn kết hăng ñu ôh. Ñu čih tơ anai anŭn căn cứ theo kế hoạch của Ủy ban Nhân dân xã Ia Hla về tổ chức phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc và tuyên truyền phòng chống người dân tộc thiểu số trốn qua Thái Lan. Ñu čih viết tắt CPC. Ban nhân dân thôn Hara kính gửi một thành phần các đồng chí đảng viên trong chi hội Hara Hệ thống chính trị thôn Hara, tất cả người dân trên địa bàn thôn Hara. Ñu čih anai, thời gian vào lúc 18 giờ ngày mùng 10 tháng 2 năm 2023. Tối thứ sáu, ñu čih tui anai. Dah tal klâo. Tal sa, tal sa anŭn pia thành phần, tal dua thời gian, tal klâo ñu čih địa điểm tại nhà sinh hoạt cộng đồng thôn Hara, xã Ia Hara. Nhận được giấy mời, kính đề nghị các ông, các đồng chí, ñu lĕ tất cả người dân trên địa bàn thôn sắp xếp công việc tham dự đúng thành phần, thời gian và địa điểm quy định. Snăn ƀing găp, ih ƀuh mơ̆. Tơlơi anai anăk Đêga drơi đăm ư ăn ôh. Đăm dưi dŏ lŏ ôh. Msĕ si kâo pô nao đaŏ thŭn 2002 truh kơ anai hĭn. Kâo hrơi tơ anai, hrơi 25 mlan 12 thŭn 2017. Kâo dŏ tơ anai ƀĕ 5 thŭn laih. Kâo yua dah sĭt ngă kâo gir dŏ, kâo lui hĕ jih jang pưk sang, đang hma, ƀôn sang, ayŏng adơi, amĭ ama. Kâo yua dah kâo čang duah tơlơi kơpă ênô. Sĭ Yuan, đe lĕ pă ênô, Yuan pia đi tìm công lý, đi tìm sự tự do.